Би Антонетта Егоровна Абрамова Сэбээн Кыыл айын биһэм эле Сэбээн көлдүк эле эле Гургов умурам эр бакачын би Гургов. Гургай жугулин адык укчанжиннику. Тиик укчанжим тиик буллаҕына би гургал бу ньохадит тиэм эле Хойя ньохал биһэр тиэми буоллана би эбудит этем үкчэнэ ньохадит үкчэнжим. Затух диэнки үтүө күнүнэн үтүө үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан бука барылыккытын эҕэрдэлиибин. Мин билигин Сэбээн Күөлтэн Сэбээн Күөл бөһүөлэгиттэн сылдьабын бэйэм Кэбээйи улууһуттан. Так, Хэбээн Күөлгэ биһиэхэ түөрт маастар баар. Биһиги табалаах биһиги биһиэхэ урут 12 ыстаада баарыттан билигин алтар ыстаада баар буолла. Ону табабыт кэнники кэминэн аччаата диэххэ сөп. Ол да буоллар биһиги таах олорбоппут, үлэлиибит, табабытын элбэтэ сатыыбыт. Уонна бу бэйэбит туохпут эбээн норуота норуотун култууратын таҥаһын-сабын тугунан дьарыктанарын барытын оҕолорго, дьоннорго тириэрдэ сатыыбыт. Ол курдук мин эһиэхэ билиим бэйэм кылгастык бэйэм үлэбин билиһиннэриэм. Бу үлэбэр мин дьахтар таҥаһын дьахтал киэргэлин туһунан кэпсиэм, ону ол туһунан көрдөрөбүн. Бу дьахтар бу таҥнан таҥнан кэтэн турар таҥаһым барыта дьиҥнээх таба сарыытыттан сарыытынан оҥоһуллубут таҥаһы бу тиктэн кэтэ сылдьабын бэйэм диэнэ уонна оҕуруолаах. Ол курдук ол комплекпар киирэр бу дьахтар бэргэһэтэ уонна биһиэхэ хайалаах иргэ олорор буоламмыт туохпут наһаа күннээх киһи хараҕа ыалдьар, ол иһин буоллана былыр эбэһээт бу маннык сарыыннан оҕуруолаан ачыкы тиктэр буолаллар эбит дьоммут. Ону бу көрдөрдүм. Так, уонна буоллаҕына бу табабыт атаҕыттан, атаҕын бу били тугун ата тугун атаҕыттан, атаҕын уҥуоҕуттан бу киэргэл оҥордум. Ити киэргэл буолар. Уонна ол же курдук киэргэл бу туох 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 этэй балык тугуттан тоноҕоһуттан балык уҥуоҕуттан бу оҥордум. Уонна ол курдук бу дьахтарга былыргы эбээн дьахталлара эбэһээт этэргэ дылы бу курдук туохтарыгар мөһөччүктээх буолаллар. Бу курдук бу манна буоллаҕына отторун били буруолатар отторун отторун укталлар. Онно ол курдук бу иҥнэлэрин, иҥнэлэрин уонна малларын халларын уктар испискэлэрин иҥин уктар бу кыра кисиэттэрэ буолаллар бу. Так онно бу буоллаҕына эмиэ туох былыр бу туспа кэпсээннээх бу чубуку тугутта мошонката дэнэр хэп чубуку мошонкатыттан специально оҥорбутум былыр бу буоллаҕына кэпсээнэ буоллаҕына туох диэн буолар былыр кырдьаҕастар оҕоломмот чүөчэҕэ оҕоломмот чүөчэҕэ эдэр кыыска холобура өр оҕоломмотох кыыска бу курдук чубуку тугун оҥороннор чубуку мошонкатыттан мөһөөччүк оҥороннор бэлэхтииллэр эбит Ол бэлэхтииллэр эбит уонна кини ону илдьэ сылдьыахтаах. Ол илдьэ сылдьара киниэхэ буола көмөлөһөр. Ол кэнниттэн дьэ кини этэргэ дылы төтөрүөҕүн элбэх оҥоро буола оҕолоноро онно дьэ арыллан кэлэр. Вот ол курдук. Уонна бу хас биирдии дьахтарга туох баар буолар, харысхал диэн баар буолар сөп. Ким тугунан харысхал оҕуруоннан тиктим. Бу харысхал буоллаҕына элбэх значениелаах. Биһиэхэ буоллаҕына ураһа, ураһалаахпыт. Ол ураһабыт буолар бу. Уонна күммүт бу иһигэр буоллаҕына барыта дьиэҥ иһигэр, дьиэҥ иһинээҕи били туоххун харыстыыр диэн бу сымыысыллаах ойуу буолар. Вот ол курдук. Уонна эбээннэргэ дьахтал киэргэригэр, билиҥҥи современнайга диэххэ сөп, Урут буоллаҕына былыр сарыыннан, чараас сарыыннан маннык перчатка тиктэллэр этэ. Ону буоллаҕына билигин арыычча бары перчатканы кэтэр дьыбаккар мин холобура ыһыан сылдьар киһи буоларым быһыытынан бу курдук эмиэ манан били тоҥмотун диэн перчатка оннугар маннык сарыыннар эмиэ тигэн баран бу уонна тарбаҕын түүтүнэн киэргэтэн биэрэҕин эбии киэргэтэн биэрэллэр вот оннук уонна бу ити оҕуруоннан эмиэ ити киэргэл тикпитим моонньуга кэтэр ол киэргэл буоллаҕына барыта мэнээк ойуу буолбатах этэргэ дылы барыта ити ойуута барыта значениелаах итиннэ бу манна мин хантан сылдьарым иннэ көстөр ити ойууга баар табалаах иһиттэн уонна итиннэ туохтарым кыылларым атахтарын суола бэлиэтэ барыта баар ити ойууга вот ол курдук вот чыкылгастык кэпсээтэхпинэ ити курдук буолар уонна өссө этиэм этэ бука барыгытын маастардары бу биир дойдулаахтарбын бука барыларын бу үөрүүлээх биэс сыллааҕы быыстапканнан биэс сыллааҕы туох Арктика быыстапкатынан быыстапката буолбутунан арыллыбытынан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бука бары бу курдук ким тугу сатыырынан бу курдук барытыгар кыттан иһиэххэ наада диэн этиэм этэ уонна оннук оннук кытыннахха киһи сайдар элбэҕи көрөр элбэҕи дьону кытта билсэн элбэх элбэҕи ону-маны үллэстэҕин онон бука барыгытыгар ситиһиини дьолу-соргуну үтүөнү сырдыгы этэҥҥэни баҕарабын.